Koi khutbet dan ai-a pha kei veng, khatvei pahtawina nasia takin pia lai dih ni. Maw taw. Lasak dan a kipan, din dan, action a kipan maw taw, nasia mahmah hi. Ina khangto mahmah hi hang. Tua leh dena ka phawk khat ah hih bangin ah kum thak sial in ah maw taw, volunteer ding ahi zong kipiakhia nuam ci a ki-ap bang hizah i muh tak ciang i lungdam hi. In, tuma kum 3 kum 4 lai bangin ah, kei bang hi ZBCM tawh ka kipattet masakna pen media hi a, tua hun lai in ah ZBCM sung lian ah zong pawlpi sung lian kong lut nai loh hangin ah, nidangin media vante bang peuhmah pen box sung khat ah ta hi. In, ka tangval lai hi in ah, a kisap hun tak ciangin ah, Sia Thang Boih bang ka tangval lai in ah hong hawh pahpah hi. Nungakte bang hawh khol lo maw. In hong pai in ah, hong set up sak in ci-in set up sak. Tua ciang kal nih kal thum khit ciangin ah hong pai leuleu in ah khatvei bang om lo ci ta leng zong, na mom nang delh ning ci-in i zawl helna nangawn hong delh hi ei. Amen. In, cih zah dong a, tua pan a hih ciang a tung ta hi ing in ah, tua bek tham lo in ah kum 3 bang maw taw, hih a media lam ah kihel thei, makai thei in ah tu in ah, hih ta tu hithiat thei zah dong in ah, Topa in ah khantohna hong pia ahihnate i muh tak ciang lungdam hi. A kipiakhia volunteer panmun khempeuh ah maw taw, Topa in thupha hong pia hen la, na kipiakkhiatnate uh ah zong mi mah a pantah zo dingin ah, bangci dia Pasian in ah thupha hong pia hen ci-in ah ken tha hong pia nuam ing ei. Lungdam ei guai, tua leh tu in ah Pasian kammal lam ah lut nuam hang in ah, zanzing in ah ka zak thu khat tawh maw taw, i khuahunte pen lauhuai mahmah hi in ah Pasian thu i lungngaih mahmah ding kisam sa ing. Hawaii ah alarm ci-in ah phone khempeuh ah North Korea panin ah dongcing leng hi ci mawk uh ci mawk hi ve. Lauthawng in ah na buk theihtheih bangin bun ci-in ah Hawaii bup pen a zan ding zah dong kigen ta. Kilau mahmah in ah. Tua leh a kikankan tak ciang uh a mi pawlkhatte va patau kei ta ci ve maw. A kikankan tak ciangin ah tua Navy te i, US maw Japan te maw tel lian keng in missile accidentally a khalo khat mek hial e ci-a tua a leng khat na hi mawk dan na hi ve. Bangbang hi ta leh US gam pen a nop pen gam hi ta zongin ah a hun kigen thei lo hi. Hun khat ciangin ah bang pai ding kithei lo hi mawk hi. Thakhat thu in ah vut le vai a suak thei dinmun hi mawk hi. Zanin tua huham bekbek tawh Hawaii pen a na lauthawng mahmah na hi khinkhian mawk hi. In tu zingin ah ka kikhopna Victory panin ah ka zak thu hi in ah, tunin eite zong maw taw Pasian thu mah liantakin a ngai ni, Pasian mah muang ni, cik ni ciang bang piang ding kithei lo a, Topa Jesu zong bang hun hong pai ding kithei lo hi. Tuni in ah i nuntaknate Topa tawh kinai hiam cih maw taw, tuni in ah thakin ah lungngaih ding leh khai le guai, tuni in ah eite lakah Pasian kammal tawh thang pia ding i siapa maw taw, Sia Mangpu, khutbetna tawh muak ziahziah ni la, amah hong paito hen la. Amah in ah, a tawpna dongin ah maw taw hun teng neihsak dingin ah amah hun a pia hi ni leh lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang ei, tuni in ah i zak thu manpha tampi tak om in ah Pasian hehpihna tawh pawlpi tu ciang Topan kum thak sung lutna zong Topan hong kalsuanpih in hun hoih manpha tampi tak ngah in ah i siapa zong hong dam semsem, lungdam angtang mahmah hi hang cih thu masa in gen nuam ing. Hi in ah siapa hih bangin hong tut ciangin ah i pawlpi sungah i kha lumin nuamin i biakpiakna a kipat i hihna khempeuh, i lungmuanna tampi tak om tawh i manna nakpi tak lungdam hang cih gen nuam ing. Sia Kap Tawng zong lungdam. Bang hang hiam cih leh zan in ah ka keu tak ciangin ah tuni hunpi keima ahi in ah nangmah ka Satan hong pia ding hing ka cih leh ut peuhmah lo. Hi in ah ahi zongin ah tu zingsang in ah Sunday school ah hong hilhsak ahih manin nakpi takin lungdam mahmah, angtang mahmah ing. Hi in ah Sia Kap Tawng zong, kimaingap ka hih ciang uh a, kei Tulsa kong hawh zel hangin hun zong pia nuam ngap kei uh teh hong ci zel in, tua ci thei zel ding na hih ciangin tu tung peuhmah nang na hih loh phamawh ding hi ci a, a kici tentan hi ve ung in ah, amah in ah bang le bang le nangmah kigelsa ih ciangin ah nangmah in ci ta peuh inla, nidangdang ciangin ah keiman a hun lem leh tua ciang ci zaw ni hong cih manin ah kei hih lai-ah hong ding kik suak ing in, Sia Kap Tawng kihel man zong lungdam mahmah ing cih thu masa in gen nuam hang. Hi in ah tuni in ah Topan thupha hong pia in ah i pawlpi sungah zong Pasian hehpihna tawh i sunglam i pualam khang in ah Pasian thupha sang in ah tukum sungah sunglam khanna bang sayiat a kituattuat tak ciang a sawm val hi mawk hi guai. Pasian thupha pia mah tawh. Nungkum pen bel Sehian sungah kitheh vet lo kumbul a sunglam khat na dia kilamen vetvet lo pen 17 bang val kei ci ni maw. Tukum in ah tampi tak 17 Sehian bang kinei hi in 20 bang val lai ni ve aw. Tua ahih manin ah Pasian sunglam zong khangsak, pualam zong khangsak in Pasian thupha sang i hih manin ah tuni in ah Topa thupha pen kum kipat pan a sanna hong lian mahmah, Pasian thupha tampi tak ngah i hih manin ah tua tawh kizo in tuni in ah Pasian thu lungngai khawm in ah tukum i thubulphuh mah hi, thupha san kum i cih lungngai khawm lehang cih ken a masa in hong zawn nuam ing. Lai Siangtho simna nei masa ni. Hi in ah i thubulphuh ahi Isaiah 44:3na a masa in hong sim nuam ing. Isaiah 44:3na ah, bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan le khakte uh tungah ka kha ka sung ding a, na tu na tate uh tungah ka thupha ka pia ding hi. A huh dingin ah Mate lian 6 a neu 33 sim nuam ing. Mate lian 6 a neu 33na ah, Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua hileh na kitangsap uh na dang khempeuh zong hong pia thuah lai ding hi. Khatvei sim lai ni. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua hileh na kitangsap uh na dangte khempeuh zong hong pia thuah lai ding hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in a za ngai mite adingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah tuni-in ah hih Lai Siangtho mun nih i sim tak ciangin ah i thubulphuhna sungah thupha sang ding, tukum in ah thupha sang ding hi hang ci-in ah thubulphuh kiteel in ah tua tawh kikipsak in ah thupha san kum ci-in ah tukum adingin ah thulu i guan ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah thupha i san theih nadingin Pasian in leitungah i muh theih thupha ahi zongin, i muh theih loh thupha ahi zongin ah thupha tampi tak hong piak theih nadingin ah mihingte mah zangin a nak Pasian hi in ah hong koih theih nading, i ngah theih nading pen mihing mah hong zang ahih manin tua thupha i san theih nadingin ah bangteng kitangsam a thupha ngah ding hi hiam cih kikumkhawm leng ut hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kikup dingin ah, i thulu dingin ah i kitangsap, ahih kei leh na kitangsap na thei hiam? Ka kitangsap ka thei hiam? Nang na kitangsap na thei hiam? Ahih kei leh i vekpi in tu laitakin i kitangsap i thei hiam ci-in ah tua thulu guang kikum leng ut hi hang. Kitangsap tampi tak kinei hi. Kei i kitangsap le no i kitangsap zong kibang het lo ding hi. Ahih kei leh no i kitangsap zong ken nei thei mai ding hi. Kei i kitangsap zong no nei thei ding. Ahi zongin ah i kitangsap dan kibang peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kitangsap thei lopi le i kitangsapte tel lopi in ah thupha sang ding, ngah ding, tua i kitangsap nei ding cih pen piang thei sam lo ding hi. Tua ahih manin i kitangsap in bang hi a, kei bang kitangsam a, nang bang kitangsam a, ka kitangsap pen bang hiam ci-in ah i lak ding le i ngah sawm ding cih tuni-in ah nakpi takin ah tua tawh kikumkhawm nuam hi hang. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna Isaiah 44 a neu 3 en lehang, bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a ci. Leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan le khakte uh tungah ka kha ka sung ding a, na tu na tate uh tungah ka thupha ka pia ding hi. Hih laitakah hih Lai Siangtho en lehang, a dangtak leitang ci-in ah dangtak keu, leitang a keu leitang pen nihvei na gen tuan mah tawh hi na. A dangtak leitang cih leh leikeu ci-in ah hih leitang thu na gen ci ni. Tua ciangin ah tui pen nihvei mah na gen hi laitakah. Tui sung ning ahih kei leh tui luangsak ning ahi zong mah tawh nihvei mah na gen. Tua ciang bang ci hiam cih leh na suan na khak na tu na tate uh tung uah ka kha pia ning in ah ci ve. Ka kha pia ning in ah amaute tungah na tu na tate tung uah thupha bawl ning in ah thupha amaute tungah koih ding pia ding hi ing ci. Hih et tak ciangin ah tu laitaka i kisap thu ding le a dangtak i pumpi leitang mahmah a dangtakna le thupha i ngah theih nading hong genna le mailamah hih kha tawh Topa adinga nungta dingin ah, i suan i khakte adingin thupha Topa in bangci hong koihsak, bangci hong gelsak, bangci hong piak ding cih pen a huam kimpi a tangpi in ah, mailam ding, tu bek hi lo, mailam ding nangawn ah thupha hong piak ding pen a na genna hi cin kei bang sang thei mahmah ing. Bang hang hiam cih leh i nuntakna mahmah, i leitang mahmah pen a diakdiak in Israel mite i leitang dangtakna, ahi na, Palestine gam sung ahi zongin ah, San Tuipi kim khawng ahi kei leh Si Tuipi kim khawng ahi zongin ah, a dangtak leitangte khempeuh a genna bek hi kei in ah, kei lakna bangah kei mahmah hih leitang hong kibawl leitang mahmah ka dangtakna, tui hong luangsak ding, tui hong pia ding, tua thupha mahmah mah tu laitakin letsin ah hong pia ding a cihna hi cih mah kei bang tu laitakin ka san mahmah khat ahi ve. Halleluiah. Tua thupha ahih manin ah note a leitang keu mahmah, dangtak cih takah a dangtak hih leitang pen tungah tui ka piak theih nadingin, tui a luan theih nadingin note bangci kigin a, na bangci kibawl uh hiam, na bangci nuntak uh hiam cih pen Topa in hih laitakah hong sapna le hong hopihna hi a ci hi. Tua tak ciangin ah bang, ka kha pia ning a cih pen Joel tungah zong na gen ei. Ahi na, Joel a lian 2 a neu 28 pan 19 sung bangah, hun nunung ni tak ciangin ah ka kha hong bua ning e ah, ci maw, pite pute, khangnote tungah hong pia ning a cih, tua zong na gen kholsa ing. Tua tak ciangin ah a diakdiak in ah Sawltak a lian 2, 17, 18 bang en le hang, ni nunung ni tak ciangah Pasian kha hong kipiak ding vai khawng tawh kimemat to peuhmah sa ing. Tua ahih manin ah i kha hong kipia ding bek tham lo, tua kha tawh nuamsa ding bek tham lo in ah leitungah thupha sang ding hi mawk. Leitungah thupha ngah ngiat ding, tua thupha sungah nuamtaka Topa in ah hong kalsuanpih nading pen tuni in ah Sia Kap Tawng in ah Isaiah sung mah bulphuh in ah lungdam bawl Lai Siangtho mah tawh in ah Sia Kap Tawng hong sim in ah tua tawh Sunday School hong hilh mah bangin ah tua sungah tu laitak letsi bek in ah mailamah Jesu hong man nading, Jesu hong pai a, Jesu mahmah in kumpi hong sep nading tawh bang tawh, hunkhenna tawh bang tawh hong khumto in ah tua tawh zong tampi tak kimemat to sa ing tuni in ah. Sia Kap Tawng i Sunday School hong hilhna tawh zong tampi tak ka gen ding tampi tak hong kibehlap to pah hi. Tua ahih manin laitakah i thulu ahi i kitangsap, kitangsap cih pen i theih kei leh Topa in thupha pen hong piak ding dan pen en i kitangsap pen tel kei leng bang thupha en ngen dinga, ahih kei leh bang thupha en sang dinga cih pen tel lo ding ahih manin ah tuni in ah i lungngaih ding ah i kitangsap bang hiam? Nang kitangsap bang nei a, ken kitangsap bang nei ka hiam cih i lungngaih khop dingin ah a masa in ah tua kikum nuam hi hang. Tua ahih manin ah i kitangsapte i theih nadingin ah a diakdiak in ah a kitangsap a thei Lai Siangtho sunga mite i tangthu tawh tuni in tha la khawm ding hi hang. Khatna ah Lai Siangtho sungah kitangsap mahmah le Pasian a tel mahmah, Pasian a dangtak mahmah, a nuntakna leitang bangin keu a kisa mahmah kua na om hiam cih leh Rahab numei khat na om hi. Hih Rahab i nuntakna pen koi-ah kimu thei hiam cih leh Joshua a lian 2 a neu 9 pan 11 sungah kimu thei hi. Hih Rahab pen a diakdiak in ah Ammon mite hi in ah Jericho khua sunga teng hi in ah numei minthang lolo khat hi lel hi ci ni, ci leng khial kei ni. Bang hang hiam cih leh a nuntakna mahmah pen numei sung panin ah a zahhuai mahmah, a gina het lo numei khat hi in ah, ahi zongin ah amah in ah dangtak khat na nei-in, a nuntakna sungah kisap khat na nei-in, a nuntakna keusa mahmah ahih manin ah tua laitakah hih Rahab in ah ama dangtak lam a tel tak ciangin ah a tawpna thupha a ngah theihna thu kimu thei hi. Rahab cih min a khiatna pen a diakdiak in ah hih Rahab i min pen a taktakin ci ni ci leng, Ra cih pen koi pan hong pai hiam cih leh Egypt mite in a biak ni pasian i min a tam hi in ah, Ra cih ni pasian pen Egypt-te adingin ah a lian mahmah pasian khat a nei uh hi in ah, ni a biak uh tua pasian hi in ah, a zahtak mahmah uh, a kihtak mahmah uh pasian hi. Tua Ra min tam in ah Rahab ci in ah min kiphuak a, hih a tawpna Ahab ama min teng lian zong pen min gina na hi lo lai lo sawnsawn hi. Tua Hab ci a min khiatna lian ah bang hiam cih leh a gilo a kihtakhuai numei cihna na hi sawnsawn lailai hi. Kawlte pau leh siasi mahmah numei ci lai leng hi lai ding. a satsuh mahmah khat numei na hi sawnsawn. Tua ahih manin ah hih nu pen a nuntakna ah mi kihtakhuai, ahih kei leh mi poi, numei gina lo cih phial min a nei hi in ah, Pasian min tam ahihte hangin ah numei gina lo ama nuntakna ngiat mahmah tawh zong a gina lo numei mah na hi sawnsawn hi. Tua ahih manin ah hih nu pen bangci hiam cih leh Egypt-te i pasian mah amau a tamzaw in ah, hih Ammon mite in zong a biak hi in ah, a diakdiak ah Ammon mite bangin ah a tate nangawn uh, a tangekte nangawn uh, hih pasiante tungah a bia, a pia, a biakna kithoihna a na zat mite hi in ah, a taktakin ah Pasian adingin a kihhuai mahmah le Pasian adingin a deihhuai lo minam khat na hi hi. Ahi zongin ah Joshua le Israel mite in ah Pasian kamciamna Kanaan gam zuan dingin hong pai tak ciangin, Jericho khua ah, kulhpi ah lutin tua gam la dingin ah hong kithawi tak ciangin ah thukante, Jericho khua bangci nuntak hiam ci-in ah thukante sawl in ah hong pai tak ciangin ah thukante a na kem pen hih Rahab numei na hi citciat hi. Hih Rahab numei in ah amah pen dangtak mahmah numei khat ahih manin ah, hih laitakah Joshua a lian 2 a neu 9 pan 11 sim lehang bang na ci citciat hiam cih leh hih nu in ah, tua mite kiangah Topa in note tungah hih leitang hong piak khitna ka thei a, ci mawk. Note ka hong kihta mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh Egypt panin nong paikhiat lai-un Topa in note mai-ah San Tuipi hong kantansak, San Tuipi a kansakna le Jordan gan khat a om na suksiat mang uh Amor mite kumpi nihte ahi Sihon le Og tungah na bawlna uh ka za khin uh hi. Tua thu ka zak phet un ka lungsim uh bei a, ci. Note hangin mite lungsim ah hanna bei hi. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian uh tungah om vantung le nuai-a a om leitungah Pasian ahi hi, ci. Note Pasian pen tunga om, nuai-a om Pasian a kisi khempeuhte Pasian hi in ah, na Pasian uh nasepna ka zak phet un ah, ci ve. Egypt pan nong paikhiat uh tak ciangin ah nasepte uh, Pasian na lamdang bawlte ka zak uh tak ciang ka lungsim uh si-in, ka dah uh a, ka dai uh a, ka hansanna uh beisa ding, na Pasian uh nungta hi, ci-a tel sitset numei na hi mawk hi. Tua ahih manin ah, tel lua ahih manin ah, hih nu in ah hih thukante kiang bang ci hiam cih leh, kei tungah thu hoih nong bawl nading un note kong hu ding a, note hong kemin note kong suaktasak ding a, tua ni tak ciangin kei na hong mangngilh kei ding uh hi. Pasian min mah tawh tua na paulam in na na sem hi. Tua hangin ah hih a dangtak mahmah Rahab in ah Israel thukante kemin Pasian adingin na a sep tak ciangin ah, Israel mite in ah Jericho khua nuamtakin a luh zawh khit tak ciangin ah, hih Rahab te innkuan amah bek hi lo in ah a sanggam teng tawh Topa ii thupha a sang thei na hi hi. Halleluiah. I Pasian khutbetna pia dih ni guai. Thah ding numei hi. Galte hi. Pasian pahtakna zong a ngah ding numei hi lo hi. Israelte sung bang hi leh suang tawh kidenglum ding numei hi. Numei gina lo hi. Ahi zongin ah hih numei gina lo nu in ah Pasian telin, Pasian kihta in, a min mahmah hoih lo hi mah taleh Pasian a tel manin ah amah le a innkuanpihte in suahtakna ngah in ah, Jesu hong pian nading pi ahih lam zong tua lai pan hong kipan na hi mawk hi. Halleluiah. Jesu hong suahkhiat nading, Jesu khanggui kisim nadingin ah Rahab na pha mawk hi. Tua ahih manin tuni-in sanggamte, nang Rahab bangin bang kitangsapna na nei hiam? Kei e, tu laitak bang ken kitangsam ka hi hiam? Pasian i lunggulh zahzah, Pasian i dangtak zahzah, i leitang in, i pumpi in Topa i dangtak zahzah Topa in hong mu na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian pen i dangtakna hong tel Pasian hi. I kitangsapna tel in ah, na kitangsap lam na tel, Rahab bangin nang Pasian bang ciang tel in ah, bang ciang Topa kitangsam na hi hiam? Topa adingin nang bang ciang nuntak sawm in ah, bang ciang Topa adingin sep sawm na hi hiam? Bang ciang sep sawm ka hi hiam? Tua tawh Topa in hong teh dingin ah, ama adingin ah thupha hong piak theih dingin i nuntakna sungah luitui luang bang hong luan theih nading, i nuntakna sungah kha in na hong sep theih nading, i tate i tute sungah thupha i san theih nadingin ah Rahab bangin Topa tel ni. Rahab bangin ah Pasian zia telin ah Topa i nasepna pen a kihtakhuai, Pasian adingin na lianpi a sepna mu-in Topa zahtakin nungta lehang, Topa in ah ei bek hi lo-in ah Isaiah 44:3na sungah na suan na khakte tung thupha pia ning a ci pen tua Pasian mah, Rahab in a kihtak Pasian mah ahih manin ah en zong Topa kihta in sem lehang i suan i khakte in thupha pia in, ei tung panin nuntakna luitui hong luangkhia ding hi. Halleluiah. A nihna en lehang kua kimu thei hiam cih leh Abraham nuntakna kimu hi. Thugen khempeuh in i gen hi. Abraham pen upna sungah upna i a pa hi. Up cihtakin Pasian um in ah a si up ci leng kikhial lo ding hi. Pasian si up bek tham lo-in ah hai up lai hi aman. Tu lai bang hi ngawlngawl leh paikhial i cih hun tam teh Abraham a nuntakna. Mi paikhial pa ci ding hi hang. Pasian pum up hi mawk a man pen. Um lele. Up cihtaka um, naupang banga upna a cih pen tua na hi mawk. Bang hang hiam cih leh hih laitakah Abraham in Pasian pen a deihna khempeuh zui hi ei. Topa cihna khempeuh mang, a sawlna khempeuh pai, zuih cihtaka zui, man cihtaka mang, sep cihtaka sem Abraham hi mawk hi. Tua ahih manin a laitakah en lehang Ur khua panin ah Pasian in ah a sawlkhiat laitakin ah a haivaipi khat hi. Abraham aw, nang thupha kong piak nading gamah paikhia in ci bikbek mawk in ah, tua lam tawn inla pai lecin zong ci bek kei. Tua lampi zui lecin hong tua ci dingin, tua lai mun tua ci ding zong ci bek kei. Na pa inn sung panin paikhia o, nang thupha kong piak nading gamah na pai o. Abraham lunghiang vet lo hi lai. Lunghiang lo. Kithawi. A pai nadingin ah kithawi pah lel hi. Tua bek tham lo bang ci, na beh na phung, na u na nau, na nu na pa, tuate gei pan paikhia in. Tu lai bang hileh kikahkah kei ding dan ei ve maw? Pasian in ah bang ci, a sawlna mun lah kitel lo, koi lai pai ding, koi lai khualal ding lah thei lo. Nidang lai bang hileh i pate in ah, i nute in ah a Kawlpi pai ding nangawn zong bang ci, i pate i khan lai bang hileh Kawl ciang a pai ding zong a si pah ding a amau a kingaihsun a kikah kei ven mah tawh. Gunkhawm ciang a tun uh pen amau bang ci hiam cih leh i pu i pate lai-a gunkhawm a va tunsuk pen bau gamla sa lua in ah tui kangpi dunga tui tawbing ciang tung ci liang. Gunkhawm pen amau tui tawbing ci mah tawh. Tui tawbing a cih theihna pen bang hiam cih leh gunkhawm panin ah paisuk lai lehang, setli tawh pai lehang, amah a tawbing takpi na hi e. Hi in ah ziuaipi khat om in, tua pen a paikhiatna pen kimu lo in ah langkhat a paikhia in ah, tua ziuaipi sungah a taw nei lo khat a kiuaipi khat a tui lut mawk ahih ciang amau tua ciang a tun pen gunkhawm pen tua lai bei in ah a tui a tawbing ta ci. A luanna om nawn lo. Tua ciang a tungte pen amau na sia kisa luai ta hi ve, pu i pate. A gammang khin a kisa. Gamla sa mahmah. A kikah kei liang uh hi. Ahi zongin ah i pu i pate tua ciang sen ci leng Abraham hun lai in ah kahtak peuhmah ding hi ve. A kisawlna la thei se lo. Paikhia ding ci, pai kithawi pai lel. Pasian zia zuih cihtakin zui in, man cihtakin mang in ah haivai phialin mang hi mawk hi. Tua bek tham lo in bang hi lai. Tapa a nget lohpi a pia, a tapa pen ngen kik lai sawnsawn. A tapa ngen in ah, biakpiak nadingin ah, na kongpa mah ahih kei leh, na inn gal khat ah ahih kei leh, na huang sungah biakpiakna hong pia in zong ci bek lo. Ni thum paina lampi ci sawnsawn. A tapa tawh. Pasian bia ding ni thum bang pai ding, khe tawh ni thum pai khit tak ciang a tapa biakna piak ding zong baih tuan khol lo ding hi. Ni thum sung limtaka kikhawlsak. Ithuai mahmah ding lai ve, ngaihsun leng. A tapa tawh ni thum sung khualzin a paikhawm, a ni thum khit tak cianga Pasian in ah bang ci, biakpiak nadinga, kithoih nadinga a tapa go ding a sawl. Ngaihsun leh a haivaipi khat hi. Ahi zong Abraham nial lo hi. Tua pen sanggamte, hih thupha khempeuh a san theih nadingin Abraham pen Pasian in upna sungah pa in a koih mah bangin ah a upna lian mahmah hi. Tuni nang le kei a leh sanggamte, na upna bang ciang, ka upna bang ciang hiam? Pasian adingin hailawh liangin ah, Pasian adingin sih ngam zah ciangin, Pasian adingin i nuntakna khempeuh, i neihsa khempeuh a kipan bang ciang en um ngam a sem ngam mawk i hi hiam? Den Sia Hau Mung in ah khut hong lamsak phot zen mah tawh, ai na. Tua khit tak ciang khut lam khempeuh, thupha sang nuam khempeuh in bangci a tam teitei ci ven maw? Tua ciang zaw hamsa hi. Na neih khempeuh Topa in hong kal, hong kalhna bang, Lai Siangtho sungah, ka ta aw, na lungtang kei hong pia in ci. Na lungtang na piak khit leh na neih khempeuh Topa hi mawk hi. Tua ciang Topa ading pia hiam? Abraham in pia hi ei, sanggamte. Abraham in a pia hi, a neih khempeuh hi. A ta a neihsun, a neih khempeuh a lungsim tawh paipih, go lel ding. Pasian hong piak hi. Paipih a neih khempeuh a paipih tak ciangin ah Topa in ah vana aksi zah le bangci, gun gei-a sehnel zah na suan na khak phasak ning a ci thei Pasian hi. Halleluiah. Pasian khutbetna pia dih ni guai. Tapa san khat bek lel dih, tapa tang khat bek lel dih tawh vana aksi zah le lei-a sehnel om zah thupha pia ding a cih theihna pen up cihtak up in ah si up hi, hai up hi. Zuih cihtak zui in Topa cihna khempeuh a pai in ah a gamtat tak ciangin ah Pasian in tua hangin ah Abraham thupha pia in tuni in Abraham suan le khakte, den a Sia Kap Ton Sunday School a cih mah bangin ah leitungah Israel gam pen bel khut bom cia zong a pha zo lo pen mi khempeuh a buaipih Israel mite ta zen hi. Leitung mi khempeuh in a buaipih ta zen ahi ve. Ei Kawlgam pen Israel gam zah tampi tak pha ngel ding ahi ve. A gol dan maw? Gol cih ta gol hi ve. Leitung in hong thei lo. I Kawlgam leitung in hong thei lo hi ei. Company a khawi na seppih lawm i gualte kiang nang koi pan ci, Kawlgam ci peuhmah le a thei lo cih ta thei lo hi ven, bang cih ni. Tunung OKC, tunung in ah OKC ka pai in ah hong thei mahmah khat na om bilbel in, tua hong thei mahmah ten bang ci thei hiam cih leh, tua immigration zum nungah lampi le zuih lehang tua paam deuh a datsi saite hi in ah, Kalate hi in ah, hong theih dan uh tuam kai e. Datsi ka va thun phei leh nang koi pan ci pah lian. Kei zong Kawlgam pan ka cih leh, no, ka mite hong thahsak ziahziah te hi veu cin maw hong ci phei pah lian. Hong theihna uh tua hi bilbel. Rohingyate kinak thah mahmah ci amau tua tawh na tel Kawlgam mi ahi nahna leh a that mang ding hong tua hi pah. No tuate hi uh te maw, tua tawh hong tel bek ci ni. A dang tawh hong tel lo. Kei zong ngawh dawn pah ka hih ciang, ko no Rohingyate ko that lo ka cih leh, na that mahmah vua, tampi tak na that ve vua hong cin, ko that lo ken ci teitei. A sawtna cianga, na ngai o, ka thah lohna bang gen ding hi ngei. Ko pen Kawlgam a cih i a sak lama om hi in ah, India tawh nesatte hi in ah, ko Kawlgam mite sung pan ko a tuam kai zo mite hi in ah, ko le Indiate gam zawnga om hi in ah, ko tua kithahnate ko thei kha lo. Ka cih leh man sang thei bilbel, aw, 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 tua hi ta ken ci bilbel. A Kawlgam hong kitheihna tua khawng bek tawh hi mai ve aw guai. Ahi zong Israel mite a kitheihna pen Pasian hang hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in minthanna ngah ta hen. Israel mite Pasian hangin kithei. Kawlgam pen kuaman hong thei lo. A yang Israel gam neu mahmah hi. Abraham suan le khakte, Topa na suan le khakte thupha pia ning a ci pa hi mawk ahih man, hihte, hih pa i suan le khakte pen a upna hangin ah leitung mi khempeuh in buaipih in, leitung mi khempeuh tu ciang dong buaipih cihtak buaipih in ah, amau mah leitung a kibuaipih pen hong suak hi. Hih pen Pasian i mite, Pasian in ah thupha a piak nop mite ahih manin ah khat pan a kipan hi in ah, Abraham tapa Isaac panin ah hong piang Israel mite ahih man Pasian thupha piakte hi mawk hi. Tua ahih man tuni in ah Abraham bangin upna a neite adingin i kitangsap Topa in hong tel ding a, na up ngam tantan, na zuih ngam tantan, na sep ngam tantan, Topa in na kitangsapna tantan hong piak nading, hong sepsak nading suak pah ding hi. Halleluiah. Topa i zuih ngam tantan, i i up ngam tantan Topa in hong kalsuanpih na hi hi. Bang gen nuam ka hiam cih leh, Mali ka om sung tengin ah innkuanpihte nuntak nading pen patauh cih takin patauh linlawng patauh belin ka neih hi ka innkuanpihte pen. Kawl en sapsak ka hih manin ah pek khat pek nih khak zo kei leh a nungta mahmah lo ding phial a ka tuat hi phial ahi ve. Mi lakah cimawh mahmah ding, genthei mahmah ding cih phial khatah ka lungsim sungah si thei ngiat lo. Tua ciang ka tuna kipat pen ka paipih Pasian nasem pawlkhat pen Pasian lamah kipia pah vingveng ziau inah Mali khawngah pastor khawng suak ngeingai uh e. Pasian na hong sem ngeingai. Kei ka hih leh bel bang pakan sawp lamah a pi veve maw. Pi tawh kipan veve pakan sawp lamah kei pai e. A tungcil ka hih ciangah a Mali pau la thei lo, Sen pau la thei lo ka hih ciangah kuang sawp peuh bang peuh, sabuai nul peuh bang peuh, tua lamin kipan innkuanpihte a dingin ah lungkham cihtak lungkham inah sum thalawh suktai totai hi. Ni khat na sem kei leng ka innkuanpihte pen a galvan zo lo dingin kituat phial hi. Ka lungbuai peuhmah hi. Na naksep lua kisa inah Mali pan inah tua Puru sungah kondu a hoih mahmah 10, that 30, that 40 gualte Swiss Garden Hotel a thei om dih ven. Tua nungah hotel, RC biakinn gei-a kondu hoih mahmahte pen cing inah sum kinak deih lo mahmah lel ahih cianga shift nih bang a sem ngekngek lel kai ve. Nai 12 le nai 4 shift a sep hileh hi mai kai ve kei. Hi in ka lawmte hong kuan zo lo i ciah mautanga kei lut suak den lel. Ihmut cim se lo. Tua bang tawh na semin sum bekbek i lungsim sung inah innkuanpihte khak ding, innkuanpihte pen senpi sak ding cih bekbek tawh kikalsuan kikalsuan inah a kum bang tua bang inah kivei inah ihmut la cim lo, gim cihtak kigim in i mel bang peuhmah pen siat cihtak siat ci lel ni, ihmut cim lo i ciah i mit khawng vom deda inah i mel sia hi lel. Tua zah khop inah gim cihtak kigim, innkuanpihte kigal et nuam lua. Tua bang teng tawh om inah ka ma pen tua pen a kikhak mahmah tawh kibang lua hi. Zuen zum khawng bang kisam le zong kipelh cih bang om, om nemnum toto in a tawpna tak ciangin ah tu laitakin ah Nebraska a om Sia Go Tuang, tua in ah amah tawh thungen khawm zel in ah, ei Sia, ka innkuanpihte masuan ding, kei masuan ding thu ngetpih zel o, ci-in ah amah tawh zan hak khawngin thu ngen khawm zel in, tua bangin thu ka ngen tak kithuah toto ka hih manin ah amah pen a tawpna ciangin ah Pasian thupha tawh America lam pai ding, innkuan a len theih ding ngah tak ciangin ah, a na takin ah ka nasepna panin ah hong samkhia in ah, tua laitakin ah Puru Playa mai-a printing press mah tawh in ah pong neih taih sungah na ka sep lai-in ka nasep nuam nong ahi ve. Ka khasum zong hoih, nasep zong nuam. Hi in ah pong neih taih sungah na sem in ah khasum hoih mahmah laitakin ah zong ip la huai peuhmah ahi ve tua laitakin ah. Hi in tua lian laitakin ah Sia Go Tuang in bang ci hiam cih leh, e bang le bang le Sia aw, na ma zong kikhak tutut lel in ah, Pasian nasem khat pen tua banga gamta cih zong vak thap vai peuhmah in ah, hong pai inla, hih laitakah Pasian na sem lecin na ma kihong lel inteh, hong pai ta peuh in ci. Hi lo hi Sia, hih ka nasepna pen khasum zong hoih, nasep zong nuam. Tua ahih manin ah ip la huai peuhmah in ah, nang tawh kithuah Sia pawlkhat om in ah bang le bang le tuate na semsak o, pastor bel, Malia bel sem pak khol kei ning ei, kicihsan lai sawnsawn hi uh. Ahi zong a tawpna tak ciang thungetna ka apsa in nong pai kei leh piang lo ding, a na hong pai hong ci teitei in ah, tua tawh Pasian hehpihna tawh amah hong cih zui in ah pai in ah, Pasian adingin Chongket ah IZCC ah Pasian na ka sep tak ciangin ah, Pasian thupha hong pia in ah, a kum zong kai kei, a kha in ah UN lampang pan Topa'n ka ma hong honsak in ah, amah ading kalsuan in, Malaysia gam sung Kuala Lumpur khuabup sungah ka khe tawh ka vak hun zong ei, mawtaw sap in ah suktai totai, sun nisa suak in ah, pawlpi mite ading sun zan ka suktai ka totaina Topa'n hong tel in ah, sawt het lo in ah, Pasian in UN lampang pan hong kisamsak in ah, America puak ding pen vitsa in ah ka ma hong kihong vingveng mawk hi. Ka gen nop a bang hiam cih leh, Topa ading a kalsuan a, Topa ading na i sep tak ciang i sepna tantan Topa'n hong ciaptehsak hi. Halleluiah. Nang zong tua bangmah hi sanggamte. Topa ading na kalsuan leh, Topa ading ka kalsuan leh, thu na ngetna bek zong, mi na huhna bek zong, Topa ading na khat peuhpeuh sepna tungtawn ah, Abraham bangin Topa pen i sih zuihna, Topa i sih upna, Topa ading kalsuanna khempeuh Topa'n ciamteh a, ei adingin ah thupha koih a, tua thupha a sang dingin Topa'n tuni-in ah eite leikeu lua uh ci ei, dangtak lua uh ci ei, luitui hong luangsak ning, thupha hong pia ning, na suan na khakte thupha pia ning ci-in hong sapte hi hi. Halleluiah. Pasian pahtawi dih zah dih ni guai, khut beng zah zah dih ni. Pasian in i ginatna le i melhoihna le i pilsiamnate tawh Topa in hong kal hi lo hi. I kipiak zawhna, i ki-ap zawhna, Topa a ding a i kalsuan ngamna tantan Abraham bangin Topa in i siksikna, i paipaina Topa in thupha hong pia ahih lam hih laitakah kimu thei hi. A thumna ah kua kimu thei hiam cih leh David hi. David kumpipa pen Pasian a lunggulh tawntung mi khat hi. Pasian nak lunggulh mahmah in bangci liang hiam cih leh, Late 84 tang 10na sim lehang bangci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh mundangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat bek om nuam zaw hi. Gitlona inn sungah ka ten sangin ka Pasian kongcingpa ka hi nuam zaw hi, ci ngeungau liang hi. Topa aw, mundangah ni 1000 ka zat sangin nangma huang sungah ni khat bekbek ka om ding lunggulh zaw ing, a ci Topa hi. Inn nuam sung khatah, ahih kei leh kitottotna inn sung khatah ka om sangin Pasian biakinn kongcing khat ka hih ding ut zaw lai ing ci. Pasian a lunggulh mahmah mi hi, David kumpipa pen. Pasian nak lunggulh lua ahih maninah bangzahtakin takhial taleh, bangzahtakin Topa kiang pan pial kiaukiau khai mah taleh, Topa a lunggulh mahmah pa pen Topa in thupha pia inah, tuni ciang dong David kumpipa i tutna tokhom tungtawnah Messiah nangawn hong kum ding ci-a kilamen pen ama i suan sung panah hi ding cih lametna a nei Pasian thupha piakpa hi mawk hi. Tua ahih man tuninah i nuntakna sungah David bangin, Topa aw, nangmah hong lunggulh ing. Tua bek tham loinah Late 42 tang 1 le tang 2 ah bang ci hiam cih leh, sakhi in luitui luang sialsial lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi. Ka Pasian aw, a nungta Pasian kong deih hi. Cik ciangin kei hong pai-in Pasian maitang ka hong mu thei ding hiam, ci ngeungau liang hi. Topa, sakhite in luitui luang a lunggulh bang nang hong lunggulh ing. Ka Pasian, nang tawh cik ciang maitang kimu-in ka om ding hiam, hong lunggulh ing Topa, a ci David hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah David bangin Topa mai lunggulh inah, Topa tawh kikholh ding lunggulh lehang, i dangtakna Topa in hong tel dinga, a keu leitang, a keu nuntakna, a keu a kisia i lungsim i ngaihsutna khempeuh Topa in tui nuntakna tui hong luangsakin hong nosuahsak ding ahi hi. Halleluiah. I nuntakna i nosuah theih nadingah Topa tawh kikholh ding hi a, David banginah Topa lunggulhin Topa teel lehang, i nuntakna sungah hih ciktuite hong luang dinga nuntak nuam hong piang pan ding na hi hi. A lina le a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, Daniel nuntakna gen nuam hi hang. Daniel nuntakna pen Pasian adinginah a nungta nuam mipa hi. A nuntakna Pasian a uksak nuam ngiatpa hi. Pasian cih loh ngal a nuntakna sungah nambat khatin a koih khat zong om lo hi. Pasian bekmah thupi sa-in, Pasian bekmah liansak ahih maninah, Daniel a lian 1 neu 8na sungah bang ci hiam cih leh, amah inah kumpi inn sungah lenggahzu a tuamtuam le an lim tuamtuamte tawh a nuntakna a siatsak loh nadingin amah a kikem hi a ci tiuteu pai mawk hi. Tunin sanggamte, Lai Siangtho sungah i pumpi pen Pasian tenna, Kha Siangtho tenna biakinnpi hi ci hi. Daniel in tel cih takin tel hi tua. Pasian tenna biakinnpi ahih manin kumpi inn sungah kum 17 gual uh ahih maninah a kiphatsak mahmah ding le a ut ut a nuntak nuam a sak mahmah ding laitak uh hi. Kum 17 gual uh ahih maninah zong thahat ding uh hi. A lungsim zong hangsan ding hi. A tuamtuam zong sin nop hau mahmah ding uh hi. Ahi zonginah Daniel tuate pan kikem hi. Tuninah nang le kei e leh Pasian ading a nungta ding ci napi hangin tunin sanggamte, i zongsatnate i nusia zo takpi hiam? Pasian adingin a kilawm lo nuntaknate, Topa adingin a deihhuai lo nuntak ziate nek le dawn a kipanin ah i nisim nuntakna i zatte. Daniel in Pasian ading ci-in a nuntakna a piak tak ciangin ah a teek kum 80 a val khit nangawnin Topa'n Prime Minister dinmun ah Topa'n koih lai mawk hi. Babylon gam bek hi lo-in ah Persia gam a tun tak ciangin ah humpinelkai khuasung kikhumin Topa'n honkhia in ah Darius kumpipa in ah Prime Minister khatin koih in ah gam uk khatin koih lai mawk hi. A teek dong Pasian thupha sangpa hi. Tuni-in sanggamte i nuntakna sungah Daniel in Pasian zahtakin, Daniel in ama pilna, ama siamna, ama hatna suang loin Topa a cih teuteu tak ciangin Pasian thupha piak theih nadingin Pasian nambat khat koih ahih manin ah Darius kumpipa in ah milim lianpi bawlin biak ding a cih laitak nangawnin zong a bia lo pa hi in ah, milim mai-ah kun lo cih thanin ah Jerusalem lam nga in ah ni khat in ah thumvei Topa maipha a zong tawntung pa hi in ah, Pasian cih nuntakna Pasian nambat khat koih den ahih manin ah tua thungetna hang bekbek tawh humpinelkai khuasung a kikhum pa hi. Pasian bulphuh lo lel in ah kumpi nasem hi ngei kei, kumpi inn sungah om hi ngei, kei thu dui ei, ka ut man gamta thei lel hi ngei a ci hi leh kuaman zong thei kei inteh. A dangte zong bangmah ci lo ciang Pasian zong bangmah cih pah khol in om khol keng. Ahi zongin aman a biak Pasian telin a Pasian ading nungta in siangtho takin om tawntungin Topa nambat khat ah koih tawntung ahih manin ah a teek dong Topa'n thupha pia in ah mite lakah a kilamto tawntung ding a teek dongin ah Topa adingin ah nungta in mite adingin makaipi a sep theihna pen Pasian nambat khatna koihna hi. A dangtak penpen Pasian hi. Daniel adingin. Tua ahih manin ah sanggamte tuni-in ah i dangtak pen en bang hiam? Sum le pai dangtak maw ei? Za dangtak maw? Pilna siamna lel dangtak maw? Leitungah thuneihna khat peuhpeuh dangtak maw ei? Sawtpi a kimang lo ding nate tungah dangtak kha i hi hiam? I dangtakna bang hiam? Topa dangtak ni. Halleluiah. Topa dangtak ni. I Pasian dangtak lehang i Pasian hih a keusa nuntakna leitang pen Topa'n hingsak ding hi. A keusa ka nuntakna, bangmah kizang thei lo ka nuntakna, a keusa ka ngaihsutna, a keusa ka gamtatna khempeuh Topa in hingsak nuam ahih manin tua luitui luangsak ding hing. Tua lai munah lono piangsak ning. Tua lai munah nuntakna pia ning. Amaute tungah kha pia ning. Amaute suan le khakte thupha pia ning a ci Pasian ahih man tua Pasian pen khutbetna pia dih ni guai. I Pasian hoih lua hi tuni-in ah. Nang le kei adingin gelsak hi. Pasian dangtak ci, Pasian ei ading a hoihna hong gelsak tawntung ahihna pen hih thugentehna pawlkhat tawh thu khum nuam ing. Hi-in ah Chicago ah hun khat lai-in ah nungakno khat, a zawng mahmah nungakno khat om hi ci. Tua nungakno nu in ah sai a pai tak ciangin ah pek khat nangawn zang zo lo-in ah a deih pen a lei nadingin ah pek khat tawi-in van lei zo ngei lo hi ci. Sum hamsa in ah van a lei tak ciangin ah cil mahmah bek tham lo-in ah a kitangsap cih loh ngal pen lei zo lo ahih manin ah sum pen a dal in ah pek in tawi lo-in ah piatangin tawi-in tua tawh van lei ciauciau hi ci. Ahi zongin ah ni khat ni tak ciang tua nu in ah tua lai sai hong pai kik in ah tua lai-ah dollar 1000 valval man vante la ziahziah hi ci. Van lei ziahziah hi ci. A deihdeih kai ziahziah, la ziahziah hi ci. Tua pen mite in lamdang sa in ah bang hangin i nu pen hih ci mawk hiam? Bang hangin i nu pen hih zahtakin ah sum zang mawk hiam ci-in a kan uh tak ciangin ah a lamdang na hi lo-in ah pasal hau khat nei hi ci. Pasal hau khat nei. Sanggamte, na nuntakna Topa'n hong laihsak thei hi. Nungakte bang pasal hau nei lel ve ua. Piang lel lo maw, mah tawh. Pasal hau khat nei ahih manin ah pek khat zong a zang zo lo nu pen a tultulin zang mawk hi ci. I nuntakna Topan tua ding hong laih nuam hi ve aw. Halleluiah. Topa in ah na cihmawh na gentheihna panin ah hong laih dingin a ngenngen nuntakna panin ah bangci a hawmkhia a zangkhia dingin Topan hong deih ahih manin a keu nuntakna pan a hing nuntakna Topan hong laih nuam hi. Na kitangsap na dangtakna Topa tungah ap ding hi hang. Tua leh bang hi lai hiam cih leh Pasian thugen minthang mahmah Spurgeon. Spurgeon pen ni khat pen a nasepna panin ah sun nisa mahmah in ah na semin nitak hong tun tak ciangin ah a nasepna pan hong ciah in ah a lungkham in ah a lungsim sungah beidong kisa in ah genthei kisa peuhmah hi ci. Hong ciah in ah hong ciahna pan thu ngaihsun in ah hih zahtaka kei a genthei, hih zahtaka kei a zawngkhal, ka nuntakna genthei cihta genthei ci-in hong ngaihsut sut kawmkal lian tawh Topa in lampi panin ah bang phawksak hiam cih leh Korin nihna a lian 12 a neu 9-ah ka hehpihna thupha nang adingin kicing hi cih tawh Topa in tua phawksak lian in ah Topa in ah tua tawh hopih ahih manin ah Spurgeon pen a paina lamdung tawntungah tua thu tawh Topa in hopih mawk ahih ciangin ah nuih cihtakin pum nuih kei hi ci. A den a genthei kisa lua, ka nuntakna bangmah man kei, nisim a hih zahtaka nasem a gim a, hih zahtaka tawl a, bangmah pil a ngah lo, genthei kisa, beidong kisa, tua pa pen hong ciahna lampi ah Topa in tua tawh hopih tak ciangin ah nuih cihtakin nui hi ci. Lamdang sa. Topa nasepna lamdang sa in ah a nuihnuih leh bang phawk mawk hiam cih leh tua sungin Topa in a phawksak pen bang hiam cih leh ngasa no pawlkhat in ah, ngasa neu nono pawlkhat in ah a dang uh tak lua ahih manin ah bangci tuipi pen le mah tawh tuipi tuate khempeuh dawn kangmang ding ci-in ah ngaihsun uh hi ci. Luihta a om, tui tawmna mun a om ngasa no pawlkhat pen dangtak kisa, tui kham lo kisa in ah amau ngaihsun ah tuipi tung peuhmah leng bel tua tuipi khempeuh dawn kangmang ding ci-in ah ngaihsun uh hi ci. Ahi zongin tuipi in dawng kikin na duh zah zong dawn un, na deih zah zong zang un, no ading kei tuipi ka kicing hi ci. Tua tawh Topa in hopih leuleu hi ci. Tua ciangin ah, tua khit ciangin ah a sawt lo in bang phawk leuleu hiam cih leh kum 7 sung tawntung kialpi sungah Egypt gama a om zusa no, tua tawh Topa in hopih hi ci. Tua zusa no in ah a ngaihsutna ah Egypt gam sungah kum 7 hau cihtak kihau ding, nop cihtaka nuam ding, tua kum 7 hong bei leh kei zusa no in bang ka ne tam ci-in lungkham cihtakin lungkham hi ci. Patau lua. Kum 7 khit ciangin ah bangci maw ding, hauna kum 7 om ding ci ve. Tua khit tak ciang kei bangci ding ci-in ah ngaihsun in ah a lungkham mahmah hi ci. Ahi zongin ah Egypt gamah Joseph in na dawngin bangci hiam cih leh, zusa no aw, lungkham kei in. Kum 7 khit tak ciang na kham lai ding bem le pangah an tampi tak om lai hi ci-in dawng hi ci. Tua khit tak ciangin ah Pasian bang tawh hopih leuleu hiam cih leh mi khat in ah a nuntakna sungah huih kham zo ngei lo hi ci. A huih dik ding pen tangsamsa den, huih kham zo lo lua ahih manin ah amah zong khatvei pen mualdawn ah kahto dingin ah tua mualdawn ah huih khempeuh dik ding. Tua mualdawn pan a hong nung huih khempeuh vekpi a dik khin mang ding. Tua hi leh huih kham pan ning ci-in ngaihsun ah mualdawn ah kahto hi ci. Mualdawn a tun tak ciangin ah tua mual kuama om hih huih khua in a hopih in ah bang ci hiam cih leh, sanggampa aw, na deih zahzah in huih dik in, na dik nop zahzah dik in, khuahun in huih ka bawl ding a, ka piangsak ding a, nang kham ding a tawntung in ah kicing tawntung ding hi ci hi ci. Tua tawh Topa in hopih hi ci. Tua tawh Topa in a hopih tak ciangin ah Spurgeon in bang phawk hiam cih leh, upna neu khat in ah i kha vantung gam tun thei ahih leh, upna lian mahmah nei lehang vantung gam nopna i sungah hong om ding hi ci hi ci. Halleluiah. Topa khutbetna pia dih ni guai. Na upna neuno khat in ah, na dangtakna neuno khat in vantung lunggulhna hong pia in na kha vantung tun thei ahih leh, upna lian nei lecin vantung gam nopna bek hi lo-in na sungah vantung gam lungnopna, abundant life, kingdom living, tua vantung gam hauhna a bei thei lo Topa thupha pen na sungah hong luang dih ve aw. Halleluiah. Spurgeon in tua phawk tak ciang ka laisa hi mah ta zen ve. Kei nisim a dia lungkham lel dia, Topa in a kicing dinga kei hong piak a tel lo ka hi mawk veleh, hih ngasa note bangin tuipi khempeuh dawnkang ning ka cih hangin ah Topa in a kicing ding a bawl hi mawk a, Joshua bangin ah kum 7 khit tak ci kial lo, ken bangci nuntak ding ka ci, kum 7 beite zong nungta lai veve ding. Huih khempeuh pen ken ding leng bei inteh ka ciang, huih pen nungnung dia bei peuhmah kenteh. Upna neu do khatin vantung gam i kha tunpih ahih leh, upna lian mahmah nei leng tua vantung gam nopna i sungah om ding cih pen hong phawk tak ciang lungdam thei pan hi. Tua ahih manin sanggamte, tuni-in ah i nuntakna sungah nang na dangtakna, ken ka dangtakna bang hiam? Topa i dangtakna bang hiam? I dangtakna sungah Topa bang ciang en mu a, bang ciang Topa tawh kiho in, i nuntakna sungah Rahab bangin mi gina lo khat i hi hang, Topa lunggulh leng i suan i khak, i u i nau, i innkuanpihte in thupha sangin Jesu pianna a pi a suak ding hi hang a, tua bek tham lo-in ah Abraham bangin ah Topa cihna umin, hai zui zo-in up cihtak um lehang Topa in thupha hong pia in, i nuntakna sungah Topa thupha kicing ding a, David bangin ah Topa ompihna, Topa tawh kikholhna, Topa lunggulh ngeungeu lehang i suan i khak a dingin ah i min kilo-in Topa thupha sangin amah bangin ah Topa adingin ah min ngah, thupha ngah, Pasian hehpihna ngah suak bek tham lo-in ah Daniel bangin i nuntakna sungah siangtho nuntakna tawh Topa adingin kalsuan lehang i kitangsapnate Topa in hong pia in, i nuntakna sungah na teek kut, na kuai kut in Topa thupha sangin Pasian adingin a minthang, Pasian adingin a kizang suak thei ding i hih manin ah, i Lai Siangtho simna a tawpna Mate a lian 6 neu 33 bang ci hiam cih leh, Pasian gam le ama dikna zong masa in, tua hileh na kitangsap uh na dang khempeuh zong hong piak thuah lai ding hi, a cih mah bangin tuni-in ah i dangtakna pen Topa gam le a dikna suaksak ding hi hang. 2018 thupha san nadingin na nuntakna ah Topa dangtak ding hi hang. Ka sep ka bawlna ah Topa dangtak ding hi hang. Topa mah cin dangtak tentan lehang, tua in ah ama gam le ama dikna zong i hih manin ah, a dang thupha i kitangsapna, sum le pai ah, cidamna, neih le lamah, pilna siamna, gualzawhna, daupaina khempeuh ah Topa in hong piak thuah ding ahih manin, tuni-in ah i dangtakna pen Pasian masasak in ah, Pasian dangtak lehang, hih leitung nate, i keu luatnate, i cihmawh luatnate Topa in thupha hong pia in ah, luitui luangin kha ngah ding hang a, Topa in suan le khakte thupha pia ding ahih manin, tukum 2018 in ah Topa dangtak ni, i kitangsap Topa bek hisak ni cih tua teng tawh a kihanthawn hi hang. I genna sunsun Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam. I zakna kammal a cing siam ingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Praise and worship te, music te kahto in ah Topa min phatna nei nuam hang, Topa pahtawi in ah thungetna nei nuam hang. In ah mai, JM Paupu, Sia JM Paupu te tawh innkuan thusinna i neih pen ama hun lem ahi, May 17 le 20 kikal hi ding ahih manin, tua dingin ah vacation a khen nuam i om ahih leh May 17 le 20 ni kikal Sia JM Paupu te tawh hun masa tentan, innkuan tentan nei ding hi hang cih, tua ama hun awng tawh kituak in ah nei ding hi hang cih thakin hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah i upna kamciamte, i upna kamciamte tua khuai-a store i lei nading, khuai-a puante ahi zongin, tua tak ciangin ah Sia Do Khup khui-a i kamciam ahi zongin ah, khui man ahi zongin a pia zote in nawhpiak mahmah ni cih, Topa adingin ah tukum thupha san kum ahih manin ah i kamciam ahi zong, i leibah ahi zongin ah i piakkhiat zawh bangbang piakhia ciat ni cih Topa min tawh pulak hang. In tua tak ciangin ah appointment vai tawh kisai in ah i pawlpi ah appointment a neite in ah kitangsapna bangbang Sia Sangpi hong zasak unla, tua panin ko sia teng kithuza in ah, a i thei zah in ah appointment hong kihuh ding hi cih zong a thakin hong pulak nuam ing. In ah i vekpi in ah dingto ni. Topa phat ziahziah lai ni. Gamsate luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Gamsate luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Nangmah bek ka hatna ka lung, nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Gamsate luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Nangmah bek ka hatna ka lung, nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Nangmah bek ka hatna ka lung, nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Topa Pasian, nangmah itna, nangmah ompihna, nangmah lamlahnate hangin hih biakinn biakpiakna sungah Topa, tu-in Topa hong zawhpih in hun nuam nong ngahsak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka zak uh kammal om mah bangin Topa, nangmah hong lunggulh in ka kitangsap pen un Topa, nangmah ahi tawntung ngiat dingin Topa, ka zak uh kammal om bangin Topa nangman mimal kim thupha hong pia ta in. Aw Topa Pasian, nangma itna sungah ka zak uh kammal in nangma sungah upna picinna hi ngiat henla, aw Topa, nangma ompihna ka nuntak sungun nangma hopihna ka zak ngiatna uh hi ta hen. I biak Topa Pasian in tuni-in hong kikhawm note ama itna hangin a maipha hong tan ngiat ta hen. Hong ompih ngiat henla, na vaksuk na vaktohna ah, na sangkahna ah, na nasepna ah, aw na nasep zonna ahi zongin, aw na panmun ahi zongin Topan ama angvanna le ama ompihna a thakin na tungah hong tungsak ta hen. Na nung le na mai-ah hong liah hong dal henla, natnate tawh hong kipelhsak ta hen. Lungkhamna sinkhamnate tawh hong kipelhsak ta hen. I zak kammal om mah bangin amah bek mah lunggulhin ama sung bekah a nungta thei dingin tuni-in hong kikhawm note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho makaihna in note tawh tu le tawntung hong om den ta hen. Amen. Hong kikhawm mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Asia inn ah hong kisehte, Asia ding ah hong kiseh security dingte hehpih takin minute 5 na na khawlsak vo. Asia dinga volunteer-te tawh, Asia-te tawh minute 5 na na khawlsak pak vo.